Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo misie so kamarad senn li mesaz kan nou ti dan Lerop pou demann li kouma bann madam laba ete. Mo trouv sa mesaz la pa korek. Mo misie pe ankoler akoz mwa. Li pa pe kapav reponn so kamarad ki bann madam la zoli. Eski ou kapav dir mwa lor la? Ekoute, li dan natir insan, kan li trouv enn zoli misie, enn zoli madam, enn madam, li kapav tante pou get enn misie ki atir li, e enn zom osi, li kapav tante pou get enn madam ki atir li. E sa, li form parti dan nou natir. Sof ke Lislam, li demann nou pou nou kontrol nou regar. Se sa Lislam. Lislam, setadir li met nou a leprev. Alor, eski nou les nou pasion ranport lor nou, oubien nou lobeisans a Allah ki prime? Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Dir a bann krwayan ke zot kontrol zot regar, zot bes zot regar e zot protez zot chastete. E lemem komandman pou bann madam. "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun." Dir a bann madam krwayant, bes zot regar e osi prezerv zot chastete. Alor donk, isi, nou trouv sa de rezon pou lakel Allah subhanahu wa ta'ala finn dir bes regar. Bes regar, poukwa? E answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir prezerv chastete. Parski linfidelite, ladilter, li koumans par enn regar. Alor donk, si enn regar, se lakoz de ladilter, de linfidelite, alor si nou resi vink sa premie danze la, alor definitivman, le pli gran danze, li pou sou kontrol. Se pou sa ke enn mizilman, li bizin fer so mie, bes regar. Pa get, vedir, bann madam, pa get bann misie. Me nou res touzour insan, nou bizin fer zefor. Parfwa sa, li parfwa arive nou derape involonterman. Si involonterman nou regar finn tom lor enn misie, so regar finn tom lor enn madam, li'nn ezite, li'nn gete, apre li'nn bes so regar. Sa, li pena nanye de mal ladan. Me deziem regar, se sa ki kilpabiliz nou opre d'Allah. Enn kout nou regar finn tom lor enn dimoun, e answit nou bes nou regar, li pena okenn mal parski li inevitab. Alor donk, nou bizin fer nou mie ki nou bes nou regar, nou pa get, vedir, bann madam etranze, enn misie li pa get madam etranze, enn madam li pa get bann misie etranze. E definitivman, sa misie la, li pa sipoze, vedir, koz bann koze parey. Me sa se langaz ant bann kamarad. Arive sa, arive ke dan badinaz, zot pe dir, kouma dir, dan fason de parle, ou bizin pa pran li tro serye. Misie la petet inn badinn ek ou misie, parski sa se fason badine bann zom. Ki kalite zoli madam ena laba? Savedir, li pa'nn dir ou misie al get bann madam li. Savedir, li pe takinn misie la parski li kone ke laba ena zoli madam. Alor donk, li pe kone ke ou misie kapav, li dan enn sitiasion bien difisil, li pe tante pou get sa bann madam la, oubien li pe resi kontrol li. Alor, sannla pe takinn li. Donk, misie la osi parey, li anbarase vizavi ou, osi ou anbarase vizavi li. Alor, nou pa tro fer sa vinn enn kiksoz problematik. Me nou fer rapel touzour, dan enn fason amikal, dan enn fason alamiab, enn madam li dir ek so misie, to kone, kontrol to regar. Nou kone bann madam zalouz, nou kone pa, misie osi ena sa ghira, kouma nou dir, sa pride, ke zot pa kontan zot madam get enn misie, e madam la osi parey, li ena zalouz dan li. Me fodre pa sa zalouz, akoz misie la get enn madam, e nou fer sa vinn enn issue kot finalman nou gagn problem, pe lev lame, pa pe koze, finalman pe anvi retourne, pa pou kontign vakans. Sa, fodre pa nou ariv dan sa nivo la. Si enn kiksoz osi, vedir, nou pa dir banal, me si enn kiksoz parey, nou pa fer problem pou enn kiksoz parey, me nou fer rapel. Wa dhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Kestion swivan. E enn ser ki ti dan Madina ek so misie pandan 17 an, zot finn retourn Moris, zot ena zot lakaz, belmer, belser finn gagn lager, pena privacy dan zot lasam, lasorselri, mama inn met garson, belfi pou lapolis, prezante lakour, zot pe viv dan lamezon lokater, apre lokater pandan 4 an, belmer, belser pe rod, apre 4 an, belmer ek belser pe rod frekant ser la. Eski li kapav refize pou pa resevwar zot se li? Li enn pese, ser la, li tom dan depresion. Li pa res bien. Jazakallah khairan de lapar de nou ser Yahfia Bibi. E toudabor, mo pa kapav dir ou, sa vedir sa se bann alegasion non fonde. Fodre nou kapav konfirme eski sa belmer la inn fer sorselri, parski ou'nn mansionn sorselri dan enn fason tro vag. Eski ou ena prev ki sa belmer la inn fer sorselri? Eski ou ena, vedir, prev ki, vedir, bann belmer la inn mal azir, oubien se lor version de sa madam? Nou bizin konn tousala avan ki nou kapav koze. Si belmer la fer sorselri vreman, konfirme, ena prev alapwi ke belmer la fer, ena sorselri, belfi la ena tou ledrwa pou anpes belmer la vinn kot li. Zot pa kas relasion, me zot kapav zwenn dan enn restoran, zot kapav zwenn dan lie piblik, li kapav get so tizanfan, e so garson ena tou so drwa pou al kot mama la, me li pran so prekosion. Me si belfi la so lakaz sa, li ena tou so drwa pou pran prekosion, me kondision, fodre ke ena prev, pa enn tann dir, oubien pa entel inn trouve, non. Nou pa pe koz sa la, nou pe koz prev alapwi, ena temwin, ena video kapav konfirm sa, ena bann pwin, bann prev ki nou pa kapav denie. La, dan se ka. Alor, dan sa sitiasion la, mo pa kapav dir exakteman eski ki belfi la bizin fer. Si vreman misie, madam la, li koumsa, li dan lasorselri, e li'nn fer boukou ditor sa belfi la. Belfi la, si li ena so prop lakaz, li pa pe dakor ki so belmer vinn kot li, li ena tou so drwa pou azir koumsa, me kas relasion oubien separ so garson avek so mama, sa li pa gagn drwa. Garson la, li ena tou so liberte pou al kot so mama, pou zwenn so mama, pou kontign vey lor so mama, azir bien, e osi ensi ki so ser, me vinn kot li, sa se drwa de sa madam la ki propriyeter sa lakaz la, oubien kopropriyeter de sa lakaz la, akoz ki li marye ek sa misie la. Alor, li ena tou so drwa pou pa les sa, sirtou ena enn rezon, enn danze konfirme. Alor donk, nou pa kone exakteman larealite. Kestion swivan. Dan ou leson akida, ou ti dir pa gagn drwa touy insek kouma fourmi, et cetera. Bann lezar, kankre la, tou sa, nou kapav met pwazon pou detrir li, silvouple? An realite, se dan leson de zirispridans fiqh le mardi. Normalman, nou fer leson. E donk, touy bann zanimo, ena bann zanimo ki pa gagn drwa touye, ena bann zanimo ki nou gagn drwa touye ninport kan nou trouv zot. Me an zeneral, nou pa gagn drwa touy okenn zanimo, exsepte si zanimo la, li pe fer nou ditor, oubien li pe anvayir nou lakaz. Dan se ka, nou gagn drwa. Si ou trouve ke fourmi pe anvayir ou lakaz, ou pena lezot mwayin pou kapav debaras zot, exsepte par ponp bann pestisid, oubien bann kitsoz, Baygon, par exanp, pou kapav touy zot, ensi ki kankre la, be ou pena swa, parski la, priorite, vedir bienfe e bien-et de let imin, li prioriter lor lavi enn zanimo. Alor, dan se ka, se bann kitsoz ki disturb latrankilite dimoun, bann insek, et cetera, bann bestiol. Alor, nou gagn drwa ponp Baygon pou touy zot, si zot pe disturb nou lakaz. Me si ou pe trouv enn kankre pe ale dan lakour, ou pa ale al touy li pou nanye. Si ena enn rezon valab, ou touy li, touy li. Me si pena okenn rezon, ou pa al rode, ou pa al fer lasas o kankre la, oubien lasas o fourmi, kouma ou rod zot lor later, ou pa gagn drwa, bann kitsoz parey. Me si zot dan ou lakaz, ou ena enn ti zanfan dan lakaz, enn ti bebe, ou trouv enn kankre la pe marse, oubien li vinn rant anba ou lili, par exanp, ou gagn drwa rod li pou touy li, parski li kapav vinn enn problem pou zanfan. Me sinon, koumsa mem, san okenn rezon valab, ou pa gagn drwa touy kreatir Allah subhanahu wa ta'ala, mem ki enn kankre la. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn madam gagn drwa tengn so seve enn lot kouler? Si li pena seve blan, ou li ena enn de brin seve blan. Ki lalwa islamik dir lor kouler seve? Enn madam, enn misie gagn drwa tengn so seve ninport ki kouler, me li pa gagn drwa tengn so seve kouler ki spesifik a enn relizion. Si arive ena sa, oubien mo pa kone si exist sa, enn kouler spesifik ki sertenn relizion, pou bann pratik relizie, zot tengn zot seve, si dan se ka ou pa gagn drwa tengn sa kouler la, oubien ou pa gagn drwa, enn misie, enn madam pa gagn drwa tengn so seve ki dan sa moman la ena enn kouler ki alamod. Alor, dan se ka, ou pa gagn drwa tengn seve dan sa kouler la, rouz, ble, ver, et cetera. E trwaziem kouler, enn kouler ki normalman, li pa imin. Enn kouler ki li pa imin, bizin evite. Nou pa dir li haram, bann kouler ki, par exanp, rouz, vedir avek bann mes rouz, oubien mes ble. Alor, donk, eski gagn drwa? Pena okenn mal. Me enn dimoun tengn so seve net konplet ble, enn konplet ver fluoresan. Sa, li pa form parti dan natir insan. Alor, donk, nou bizin evite. E donk, nou pa gagn drwa tengn seve, si sa kouler la, li spesifik a enn relizion oubien enn pratik reliziez. Nou pa gagn drwa tengn seve si sa kouler la, li lamod an se moman. E leres kouler nou gagn drwa, nou gagn drwa tengn nou seve, ke se swa misie, madam. Par rapor a kouler nwar, ena diverzans dopinion lor lakestion de kouler nwar. E donk, evite meyer. E donk, lor la, ena diverzans dopinion. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo madam ena enn kamarad, zom etranze, lor Facebook, e li kontan rakont li tou kiksoz. Dan Ramadan ki fek pase, mo finn trouv sa konversasion la lor so portab kot mo madam pe fer sa kamarad la kone ki li finn bizin kas so roza akoz li finn gagn so period. Mo ti anvi kone eski madam la gagn drwa fer sa, eski se enn pese grav de sa par? Sa pe fatig mo latet, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. E sa madam la, li enn madam ki pe fer enn gran erer. Pou nou pa dir se enn move dimoun. Li pe fer enn erer tre grav. E li enn kiksoz ki enn form de linfidelite, enn form de ladilter. Parski azordi, ladilter, li osi virtiel. Li osi virtiel. Enn dimoun, li met enn kamera, li pe trouv lekour enn misie, oubien lot la pe trouv lekour enn madam, se enn form de zina. Alor, donk, koz bann koze parey, se bann koze intim, ki mem avek ou prop garson, ou gagn anbarase pou koze. Avek ou boper, ou sipoze gagn anbarase pou koze. Ou koz sa avek enn zom etranze, se enn move madam dan enn fason de parle. E ou osi parey, ou bizin pran ou responsabilite zom. Kouma ou kapav toler enn madam, li ena kamarad ek zom, ek sa bann kalite derapaz la pe deroule? Alor donk, zot tou bizin retourn ver zot limit, pa sot zot limit. Enn madam, li gagn drwa servi rezo sosio pou selman bann rezon valab. Enn madam, li servi rezo sosio, Facebook, Instagram, et cetera, et cetera. Nimero 1, pou bann rezon profesionel, si li pe travay, sa osi dan kad, oubien li pe ansegne, oubien li pe fer dawa, dan kad la osi, sa li gagn drwa. E osi, oubien si li pe kontakte so bann fami, li pe konverse avek so bann fami pros ki mahram avek li, sa osi li gagn drwa. E osi, parfwa, li kapav pe, kom a tit de informasion pou bann kiksoz, si li pe sers bann informasion profitab. Me zis pas letan, vedir dan dezobeisans, pou ekout sante, oubien pou koz ek zom, pou koz ek bann misie, bann madam koz ek bann misie, bann misie koz ek bann madam etranze, sa li totalman haram, e li tre, tre grav sa ki ou madam inn fer, li bizin per Allah, e li bizin aret sa manier la, parski sa pou al terminn par talak. Sa pou al terminn par talak, oubien par bann akizasion, oubien, to ou tar, li pou al zwenn sa misie la. Sa pa enn ka inn arive koumsa, to ou tar, li pou al zwenn sa misie la, pou ena zina, oubien li pou gagn divors, oubien so lavi pou fini detrir. Res lwin, per Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant. Salam aleykoum, mo ti rod enn eklersisman apropo inform bann pros avan al Oumra. Eski mo kapav zis mo bann paran, ser, frer, bofrer, belser, oubien mo bizin inform tou saki mo kotwaye? Mo kala, mo mamou, mo poupou, mo tiatia, et cetera, ou mem bann ki zot atitid demontre enn zalouzi. Pena okenn kondision kan ou al fer Oumra, oubien ou al fer Hajj, ou bizin al dan lakaz dimoun pou al dir zot ou pe al fer Hajj. Pena okenn kiksoz ki dir sa. Bann dimoun lontan, zot ti pe fer sa parski Hajj ti tre diferan a Hajj azordi ki nou fer. Parski kan dimoun ti pe al fer Hajj, zot ti pe al fer Hajj par bato. A lepok, plis ki 50 an de sela. Alor, zot ti pe al par bato, oubien plis, 75 an de sela. Alor, donk, zot ti pe al par bato, e boukou pa ti pe retourne. Alor, e sa ti pran de mwa. Alor, de mwa, apre kelke mwa, ki zot retourn dan zot pei. Alor, donk, pou set rezon ki zot ti pe al fer salam, zot ti pe al demann exkiz. Alor, dan nou ka, li inn vinn enn kiksoz kaziel, ki enn kiksoz normal, routinn, ou pe al Oumra, ou pe retourne. Alor, pena okenn lobligasion pou al dan lakaz fami. Ou bann fami tre pros, ou bizin inform zot, parski sa, se enn kiksoz ki prezerv le lien familial. Ou papa, ou pa gagn drwa al Oumra san ou dir li, ensi ki ou mama, ou bann ser, frer. Alor, donk, bann dimoun ki tre pros, ki zot sipoze konn, vedir konn apropo ou sitiasion, matin, swar, parski ou relasion avek zot, li o kotidien. Bann dimoun ki ou relasion o kotidien avek zot, ou bizin inform zot, E donk, zot kapav fer dua pou zot, ou fer dua pou zot, e osi pou anpes shaytan rant ant zot, parski si ou pa dir ou frer ou pe ale, li kapav pran sa mal. Alor, bann fami tre pros, ki, kouma nou dir li, ki ou relasion li o kotidien avek zot, ou bizin fer inform zot. Bann fami ki ou pa zwenn zot, eksepte apre enn mwa, apre de mwa, apre enn an, sa ou pena okenn rezon, okenn lobligasion pou inform zot. Kestion swivan. Salam aleykoum, ti kapav dir mwa ki bann aksion ki bann vivan kapav fer pou profit bann dimoun ki finn intikal? Alor, pli gran aksion ki ou kapav fer, nimero 1, se dua. Waladun salihun yad'u lah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir enn bon garson ki fer dua pou so papa ki finn mor, so mama ki finn mor, pou bann fami ki finn mor, fer dua. Deziem, sadaqa. Parey kouma bann sahaba ti dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ki mo mama, vedir, finn mor, mo pa ti la. Alor donk, eski mo kapav fer enn kiksoz ki kapav benefisie li? Eski mo kapav, donk, fer enn kiksoz?" Lerla li dir wi. E sa sahabi la finn donn so plantasion kom sadaqa pou, vedir, le kont de so mama. Alor donk, ou gagn drwa fer sadaqa pou enn dimoun ki finn mor, ou dir, "Allah, sa sawab la, donn sa mo papa, mo frer, mo fami, et cetera." E lezot kiksoz, li a size diverzans ant bann oulama. Par exanp, si ou lir Koran, ou dir, "Allah, sa sawab la, donn sa mo frer ki finn mor," oubien, "Oh Allah, sa roza nafil la, donn sa mo frer ki finn mor." Alor, meyer pozision, se evite. Evite, ou fer swa dua, swa sadaqa, swa si fami la pa finn fer hajj, ou gagn drwa fer hajj pou li, vedir dan so kont, oubien oumra. Leres la, ou bizin evite, meyer. Me si enn dimoun li pe fer tilawat Koran, li pe dir enn dimoun, li pe dir Allah, "Oh Allah, sa sawab ki mo'nn gagne azordi la, donn sa mo frer ki finn mor," nou pa kapav dir li ki li'nn mal fer, nou dir selman meyer evite. Kestion swivan. Assalamu alaikum, si enn tifi, so papa inn intikal e so mama inn remarye, eski so tifi, savedir so mama la, so deziem misie vinn mahram pou lafi? Klarifie sa dapre Koran ek Sunna de lapar de nou frer Riaz Ali Bakas. Elahi Bakas. Li kler ke enn boper, savedir ke si maryaz avek mama la finn konsome. Par exanp, enn misie, li finn marye ek enn madam, madam la ena enn tifi. Kouma ou pe dir dan sa ka la. E si maryaz de sa misie la avek mama la inn konsome, ki vedir finn, apre maryaz, finn ena rapor intim, relasion sexiel, alor la, sa papa la, sa papa boper la, li vinn mahram pou sa tifi la. Me si maryaz pa ankor konsome, li pa vinn mahram, li pa mahram tan ke maryaz pa konsome. Alor, ou pou gagn sa referans la dan Sourat An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم." Alor donk, dan sa bann verse la, ou pou trouve ke ena enn plas kot mansionn, vedir sa ki nou finn dir la, kan enn misie finn marye ek enn madam, so tifi, madam la, so tifi, li vinn mahram si maryaz ant li ek mama la finn konsome. Kestion swivan. Mo ena enn ti nies, ti fianse, me inn arive ki zot finn al dan menaz e zot finn tom ansint. Eski li permet fer so nika, parski ena pe dir ki li pa permet, si pa pou fer zot nika? Zot pou kontigne viv dan pese, savedir si pa marye zot, zot pou kontigne fer viv dan pese. Zot ankor bien zenn. Mo ti anvi gagn enn eklersisman lor la, imam. Alor, donk, mo lopinion personel, se ke li haram, pou, vedir, pou marye sa de la, me ou bizin gete ou ki, vedir kisannla inn fer sa nika la, oubien ki ou swiv. Si ou swiv Sunnat Jamaat, oubien ou swiv Tabligh Jamaat, dan se ka, ou bizin al kontakte ou mufti, e li pou donn ou enn fatwa ki apropriye pou ou dan ou ka. Me si ou pe vinn demann mwa, personelman, mo lopinion, li totalman defandi pou enn madam ki ansint, pou li marye, mem avek sa personn ki finn fer zina avek li la. Kestion swivan. Sheikh, azordi zour, boukou bann madam pe fer live sales lor rezo sosio, tel kom Facebook, TikTok, et cetera. Alhamdulillah, zot pe vann prodwi halal. Me vi ki lamazorite zot fer sa live sale lor enn public audience ki mix, ena madam, misie osi, malgre ki ladam li kapav, ki pe fer live, sertenn met zot hijab, ena mem kapav met parda tou, me vi ki ena zom etranze, zot kapav get zot e trouv zot. Mo panse ki sa fason la ki li pe fer la, fer lavant, fer so lavant haram. E pou ki so live sales vinn halal, sa ser la bizin met so lodians zis pou enn private sisters, women, audience, group, et cetera. Eski mo pe bien panse? Mo kone ki avek ou mo pou gagn enn bon eklersisman, repons, inshallah, de lapar de nou frer Anas Sheikh Madan. E premie erer ki ou finn fer, ki tre grav, ou pa gagn drwa panse apropo din. Din, se pa dapre ou lespri. E pa dapre nou lespri. Pa selman ou pou ou, ninport kisannla. Ou pa gagn drwa, nou napa gagn drwa konpran din par nou fason panse, mo panse ki li pa bon. Alor, donk, dan sa senario ki ou finn explike mwa, dan sa detay ki ou finn dir mwa la, pena okenn savan dan lemond, ninport ki mazhab ki dir ki sa lavant la li haram. Pena nanye ki zot finn fer. Si enn dimoun, enn madam, mem li pa finn met horni, li finn met enn top, li finn met enn short, li pe vann bann prodwi. Par exanp, li pe vann savonet, li pe vann shampoing. Sa lavant la, li halal. Pena okenn haram dan sa lavant. Parski ena de kiksoz ladan. Ena so lindesans ki enn lot size, e lavant la enn lot size. Eski li pe vann enn prodwi halal? Wi, li pe vann enn prodwi halal. Eski li pe kokin dimoun? Non, li pa pe kokin dimoun. Eski li pe anbet dimoun? Non, li pa pe anbet dimoun. Be lavant li halal. Savedir lavant se enn lot kiksoz sa. Me eski li pe gagn pese pou so lindesans? Wi, li pe gagn pese pou so lindesans. Savedir fode pa nou fer amalgam ant sa de kiksoz. Si enn dimoun li pe mal konporte kan li pe fer so bann piblisite, so pese pou li, me so lavant li halal, si li pe vann kiksoz halal, li pa pe anbet dimoun, li pa pe kokin, et cetera. Alor donk, fodre pa nou fer konfizion, mo panse oubien nou panse. Alor donk, lavant li halal, me nou bizin konsey bann ser ke selwi ki pe bizin travay, parski nou bizin travay, li fasil pou nou kapav kritike, li fasil pou nou asize, nou kritik sannla pa gagn drwa, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin, vedir selekte lodians. Me selwi ki pe trap pwalon, li kone ki kantite difikilte ki gagne pou zwenn le de bout. Alor donk, sa ki nou kapav dir, nou konsey bann ser. Selwi ki pe bizin travay, selwi ki pa bizin travay, res lwin avek rezo sosio. Res lwin avek sa bann pratik. Si ou misie pe amenn sifizaman larzan, ou pe gagn larzan pou garde, ou pena okenn rezon pou travay, pa travay, ser. Gard liberte ki Allah finn donn ou, fer lezot kiksoz ki itil pou ou, aprann, okip ou zanfan, okip ou misie, gard ou lasante, ou kondision fizik, mintenir li. Lanplas ou perdi letan lor sa bann rezo sosio pou nanye. Me si ou dan bann ka kot ou bizin travay, parski ou mizer, ou pov, ou bizin zwenn de bout, alor dan se ka, ou travay, me konn konport ou. Abiy ou islamikman. Pa fer bann senn ki pa gagn drwa. E pa makiye kan ou pe vann ou prodwi. Pa makiye, pa fer linteresan. Me vann ou prodwi. Seki Allah, ou pa bizin fer linteresan, dezobeir Allah pou ou prodwi vande. Okontrer, ou gard ou limit, ou abiy ou korekteman, islamikman, ou pa fer linteresan, ardies avek ou lavwa, ou pa makiye, e ou fokis selman lor prodwi, Allah pou met barakat, inshallah. Alor, donk, si ou fer sa, li halal, e lerla ou sitiasion pa pou ena okenn problem, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.